It's amazing. أسماء الذين Facebook mi fas. Nir kä Doctor Riek Machar Teny Dhurgon. Nirɛ Doctor Riek. Nirɛ Sector 3, Jɔl Luk Baye. Nirɛ Division Commander James Kutoŋ. Nirɛ Operation Commander Simon Machuel Kala. Nirɛ Dumla ni kä la Bergeni diaal. Tëë nir kɛ mal. Tëë nir gua̱n kɛ gat kɛ jiɛk Kuɔth in gɔaa rɔɔd. Ɣän mi dee la̱r yɛ yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri kɔ. Kuoth ciɛ wur jäŋä. Kuoth ɛ Nuɔ̱ɔ̱r. Ciɛ guäth rɛl ɛ Kuoth. Mi dee la̱r yɛ, mëë dee la̱r yɛ yɛn dho̱l kɔ ti al ti raar. I̱ wen ɛn ɛ gat kɛ luaak wut ci ma jɔ. Ran mi a i̱ joc, mi a i̱ poth, la lil tim dhil. Cia gɛk kɛ ya i̱ joc. La guir rɔ, bi rɔ guir, bi rɔ guir. Mäni wä ci gua̱a̱dɛ, cɛ wä cop. Mëë yɛ luŋ walɛ yɛ gat mëë luŋ yɛ ben waal yɛ guir wi̱i̱, bɛ waal mal nɛ, ca luɔ̱c rɛy. Walɛ ci cä kuil. Ɛ thuny ka diɔk tämɛ, thuk bi cop wä jɛ mɔ. Ɛ thuk mi gɔaa laŋ. Ɣän mi dee lar ji̱. Yɛn ji̱ wee muɔ̱ɔ̱n mi dee lar yɛ. Da̱ŋ gat maar ciɛ mi la liŋ ni mal. Ɛ? Da̱ŋ ciɛ mi liŋ ni mal. Ner ji̱ kuɔr wee muɔ̱ɔ̱n ni dee nhial tuɔm. Ɛ ɣöö thiec yi. Wur jäŋä nɛ go̱o̱r ni ko̱r. Moc ni tëëda. Da̱ŋ liɛŋɛ yɛ ɣä thɔpla, thɔpla mi a thar moc ki bɛ rɔ lɛp. Da̱ŋ nɔɔr a moc lɛlɛ. IO viva. Viva. IO viva. Viva. Da̱ŋ liɛŋ yɛn ɣä kuɔpɛ walɛ tɛ mi ba rip. Wän mi dee lar ji̱ dɔa bi rɔ mi mɛn te rɛy lɔkä. Wurɛ wei lɔdu. Di lɔk yikɛ thuɔ̱k. Tämɛ run. Bɛ tekɛ rum ti cupɛ ŋuɔ̱n ɛmɔ. Guɛy nɔ. Kä bɛ tekɛ rum ti a i̱ wuɔ̱nhä. A ji̱ ya̱ bɛ nyääk. Ji̱ kɔn diaal ikɛ thuɔ̱k. Mi lat ji̱ bäröm. Bäröm ŋi̱i̱ni ɣöö bäröm bi rɔ ŋa̱c i̱ ji̱n ŋa. Bi rɔ ŋa̱c ji̱n bäröm. Wä rɔɔdu. Wä rɔɔdu rɛy lɔkä. Kä wä rɔ guɔ̱c in tɔ̱ thi̱n. Ɣän. Ko̱r akɔ nyɔk loc thi̱n lɔ gaari cakɛ yɛ mɛt. Mɛt an ya ma̱a̱ rɛy lɔkä a walɛ ba wä tɔt. Kä ba wä tɔt Bor, ba wä tɔt rɛy lɔkä. Ba wä tɔt Bor kä ba wä tɔt kä Jubɛ. Kɔn ni mi la mi di̱t kɛ pi̱w. Luee yɛ kɔn a liɛŋni. Yɛ kɔn yɛ ya kɔn bä dä liɛŋ rɛy ŋa̱r nyalɛw. Ŋa̱r nyalɛw. Yani kui̱ ɛ gɔy Köpɛ, kui̱ ɛ gɔy Köpɛ. Köpɛ nɛmɛ, Köpɛ ni nath. Wala i̱ diaal. Wala nath dɔwdu. Wi̱i̱ Köpɛ nɛmɛ ciɛ dee bi dee gat nyal. Ɛ jɛn wä gat nyal bɛ dee thar kɛ lɔŋ thuɔ̱cni. Gat Köpɛ Riek Gai cɛ Köpɛ kɔn bo̱o̱r ni. A warɛ Köpɛ nyɔk. Ɛ nyɛn ɛ Köpɛ. Köpɛ bɛ dee jɛ mɛ. Gat Gai Liŋ. Ɛ jɛn ci kɔn duɔth kä jala. Ji̱n ɛ bɛ nyɔk duɔth kä jala. Ji̱n duŋ ɛ ji̱ kuäär Nuɔ̱ɔ̱ri mi thuɔ̱k. Ji̱n Doctor Riek, duŋ ji̱ kuäär Nuɔ̱ɔ̱ri mi thuɔ̱k. Ji̱n ya wi̱i̱ kuäär kɔn nath. Ji̱n Gat Gai Liŋ. Ji̱n Gat Gai Liŋ mi dee la ji̱. Mana ri wä ŋäni ɣɔn wä nɛnɛ ji̱ ram mi musul. Lakin ci dit ni yɛ kui̱. Ɣɔn la kɔn ni Nuɔ̱ɔ̱ri. La kɔn ni Nuɔ̱ɔ̱ri. Kui̱ wä ɛn Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ la. Kuoth cɛ dee mɛ wur jäŋä ca dee pan ja̱a̱ŋ dee lɛ kɛ la kuoth. Ji̱n ɛ ja̱a̱ŋ dee mɛ riɛk mɛ ji̱n ɛ dee mɛ ba ja̱a̱ŋ. Ba gat rɔ ku lɔ yakɛn cɛ dee tuɔ̱k. Duny da̱r ba wä thur. Ba wä thur. Ka pay bärɔw mɛ duny da̱r bɛ thuɔ̱k. Pay bärɔw kɛ pay bäkɛl mɛ duny da̱r bɛ thuɔ̱k. Kɔn bi a ɣöö mɛ da̱r wa a ɣöö yɛ li̱w a ɣöö kä li̱w. Na dee piny yɛ dhɔt piny. Kɛn dhɔt piny an mɛ yɛ yɔr an a tɛth yɛ. Tämɛ mɛ ya ɣa̱th liŋ walɛ mɛ kä Köpɛ mɛ. Ba la kä ba thiec ran. Mi ca nɛn ɛ nɛn. Ɛ thuɔ̱nyɛ kɛl yi kɛ nɔ mi wee thok kä kuaŋ walɛ. Thok ɛ bɛ wä lar yɛ bia thok mi koko. Kop kop kop. Gat ɛmɛ a lar yɛ. Jaŋ ram ŋɔ ram yɛ jiɔ jaŋ bä liɛr ŋɔ ram. Ɛ jɛn la liŋ a duun ɛmɔ. Ayuɔt tɛk kur, ayuɔt tɛk kur, ayuɔt tɛk kur, ayuɔt tɛk kur, ayuɔt biba tɛk kur. Yɛ ŋa̱r yɛ duɔth rɔ kä yɛ Murle ni bɛ dan thaar ya jiɛn ya jiɛn kä Nasir bä. Cuɔy lur ɛ buɔt ti kä wani. Cuɔy bä naŋ, cuɔy bä naŋ. Yɛn i̱ di ci kuɔr wi̱c jɛn dhiec. Derɛ köpɛ dee. Ca wek kɛ yɛn cië ma̱a̱r kɔ. Mëë ci la yɛn ci la juɔr kɛ ja̱a̱ŋ yɛ mɛ ma̱a̱ yɛ mi da̱a̱r rɛy lɔɔk mɛ. Ca köpɛ nyɔk tek. Gat gua̱a̱r banɛ ɣɔn. Mi cak bi mɛt yɛ. Kɛ ɣöö ci cia ma juri ŋäcnɛ ni wä bärɛ kɔn ya wä thiak ɛ. Ba wä luɔc köpɛ köpɛ ŋɔm ɛ ŋɔmdu a ya wali. A bia kuɔt ɛ ŋɔm. Ɛ ko̱r jɛ ruun thi̱n. Ɛ ko̱r mi yan ɛn ɣä kuec ni lo̱ŋ cɛ di̱t ni. Ji̱n buarɛ pay ben cäŋ bä cäŋ ɛ wi̱i̱ ben rɛy. Wakä köpɛ bi wi̱i̱ yat bä ŋa̱c di̱t köpɛ bi jiɛ duni. Lual lual du bo̱ŋ. Wuni luɛɛr rɔ. Ji̱n ma juri thäl pä. Ɛ yio̱w bä nakɛ yɛ baŋ ɛ yio̱w mɛrɛ. Mi nɛn yio̱w ŋa̱c in kɔn in. Ɛ yio̱w kɔn bä dee ka̱n ŋɔm ji̱ a yio̱w. Ŋa̱c in kɛ cɔw ɛ yio̱w kɔn ɛ yio̱w. Ji̱n in in kɔn. Kɛ ram mi käp kɛ ram. Nakɛ yɛ baŋ yɛ kapot ɛ mɔc in yɛ Wuŋgalɛ tɛ calɛ kɛtiba duni kɛtiba Wuŋgalɛ. Ba yɛ bi thuk ɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ Wuŋgalɛ. Thim kam gatkun bä. Ba yɛ lun ŋɔth. Cak yɛ bä pɛn. Ji̱ ram mi la ɣöör ja̱a̱n mɔ. Ji̱ ram la mi ɣöör ja̱a̱n mɔ. Ji̱ ram mi la ɣöör ja̱a̱n mɔ mëë dan ɛ in jiɔ yɛn ɣöör kɔn inɛnɛ wut ram bi ɣɔr ja̱a̱n ɛ täämɛ ɣän duɔ̱r yɔ̱ŋ mëë cɛ ram tɔ̱ɔ̱c mëë liɛl ɛ cɛt. Kac jɛ. Ram mi ŋot kɔr ja̱a̱n mɔ täämɛ. Cɛ ram mi dee liɛl ɛ cɛt bi käth arɛ la. Derɛ na ji̱n ci bä rɔɔd ma gat nyan nyɔk kɛw. La wi̱i̱ ram kam kɔr ja̱a̱n wurɛ cäŋ wurɛ yɔ̱ŋ ba yil a duɔ̱ɔ̱r wurɛ bi ciɛw yil duɔ̱ɔ̱r. Ɛ message, ɛ message inan in ca lat, ɛ commander jɛn in ben ŋäraar, ca lat ɛ sector diaal, ca lat ɛ nuɔrɛ diaal, ɛ jɛn message in ben ŋäraar. So ca bi jany ko wa lät, ca bi jany. Kɛ wä la gɔaa ni wä duɔɔr ma lat ɛ jɛ. Bia lat kɛ lɔcdun kɛɛliw. Final wee anan in bä lɛl, kɛ wä bä yɛ ku lat sama si lat kɛ rɔɔdiɛn. Liɛŋnɛ wee amɛ. Kamɛ ni yɛ bar. Kamɛ bar, kamɛ bar, narɛ bar. Apollo malɛ lä gɔaa. yɛ kuɛy nɛ nyaŋ. Rol yɛ gɔaa, kuɔr wi̱i̱ car. Rol yɛ gɔaa, kuɔr wi̱i̱ car. Laŋ laŋ bɛ lar a ji̱n bi bar ben ma bɔr jur. Yɛn bar bɛ lɛr kɛ yal yal ɛ baŋ a thiec. Finally, kɛ wä cɛ thiak kɛ mini nɛ kä cikɛ thiak kɛ bä wä rɛc. Finally, news ti kɔn in gɔr bal yɛn wä diaal share jɛ kɛ kui̱ kɛ wä. Cɛ jiɔ panɛ jɛ mi dan nɛ ruacɛ kɛ last week. Cɛ jiɔ yɛn tia bi tuɔɔk nɛ kɛ payɛ mɛ tiɛrɛ kɛ. Cɛ jiɔ yɛn guɛcɛ news gɔaa cɛ jiɔ nɛ nuɔr kärɛ dual. Cɛ jiɔ rial na nɛ rɔkä. Puɔy lar yɛ riet mɔ cɛ jiɔ rial na rɔkä nuɔr kärɛ dual. Rial na nɛ rɔkä yɛn nyɛ ti kɔn ci lɔ jun cɛ nuɔr ma yɛn nɛ ti kɔn ci lɔ jun nuɔr nuɔr wunɛ ko̱r jathin. Ko̱r kärɛ thuɔkä kɔn jaŋ kual lɛ tuɔɔk nɛ jɛ. La jiɔ yɛ ko̱r kärɛ thuɔkä kɔn jaŋ. Ɛ jɛ ni cia nɛn kä jɛ rɔn ma rial cɛ lar yɛ. Cɛ jiɔ wakɔ jäl na. Ca bi jiɔ ni yɛ wä na ni bi na pe wä ni bi na jiɛ ru dhɔr mɛ no. Jäl na. Ko̱r ca nyɔk loc thin ca lar yɛ jɛ rɔn ma rial ɔ ko̱r cɛ loc thin. Ko̱r cɛ loc thin yɛn ji̱ raar. Ti kɔn ta̱a̱ raar wun mɛ ladan. Ɛ cɛ rɔ nyɔk tuɔɔk ŋa̱cnɛ jɛ wä thuɔɔk puc cuɛrɛ kɔn ci economy cɛ jiɛ lakin ta̱a̱ nɛy te buɔt. Go̱rɛ the right channel. Bia nɛy ti kɔn te buɔt banɛ kɛ luäk. That's the last message ma nɛy te buɔt banɛ kɛ luäk. La gɔaa ni wä na mi cɛ te mi ci tuɔɔk kä yɛ, bia rɔɔdun luäk. So kɔn la̱t nɛ ko lua̱n rɔ̱dan, kä la̱t nɛ ko ban duɔr ban jɛ la̱t. So there is nothing ma lɛ rɔ lɔrɔ thim a lɛ duɔl lar jɛ na tir thim lɛ rɔ dɔ lɔrɔ. Thim a lɛ rɔ lɔrɔ ŋuan jɛ lar kɛ tir. Mi lar kɛ lɔrɔ thil kɛ jɛ. Rɛy tëëk kɛ liw thil mi lar kɛ lɔrɔ. So ŋuan jɛ lar kɛ tir ji̱kiɛn. Duɔr ma ca lar ban yieth kɛ jɛ jaŋ ruɔn walɛ mɛ ban te ni thin. Cɛ jiɔ cieŋ raa wunɛ ko̱r bɛ te thin bɛ wi̱c lɛr thin yɛn tha̱a̱ŋ nath. Cɛ jiɔ jaŋ cɛ explain pan jɛ kɛnɛ pan cɛ jiɔ jaŋ. Wä cɛ rɔ tɔ̱a̱ŋ tuaar cɛ la ŋäcɛ. Ɛt wä duɔrɛ jiɛkɛ cɛ ŋäc jaŋ. Ca kɛ mɛrɛ jam buɔrɛ ŋa̱rɛ bar kɛ dhɛl ca kɛ jiɔ jam buɔrɛ yɛn. Ɛ nuɔrɛ ŋäc nɛy kɛ ko̱ ko̱r ɛmɛ kɛɛliw. Ɛ ko̱r ja̱a̱n buɔr. Cäŋ ëë dan ëë tuɔɔkɛ jɛ mëë jiɔn ni yɛ ko̱r ja̱a̱n buɔrɛ. Cäŋ ëë tuɔɔkɛ riɛk mëë ci Kiir luny jɔw rɛy dulä. Cuɔ Kiir cuɛ kɛ bi jiödi. Cɛ kɛ jiɔ yɛn ja̱a̱ŋ. Ɛ ti yɛn ja̱a̱ŋ buɔrɛ ko̱rɛ duundun. Lakin yɛn cia kui̱ nuɔrɛ ŋu moc yɛ kui̱ nuɔrɛ cɛ kɛ bɛ thiec. Cɛ kɛ jiɔ yɛn ja̱a̱ŋ buɔr. Ko̱r ɛmɛ ɛ duundun kual wä kui̱ mi̱di. Kɛ ko̱r bia kulɛ ŋa̱c. Ɛ ko̱r ja̱a̱n buɔr. Ɛ ko̱r ja̱a̱n buɔr. Jɛ ni bia ŋäc ni jɛ nɔnɔ. Finally, news ti kɔn bä lan kɛ ji̱ Jubɛ mɛy kɛn thɔl kɛ nä. Thɔl kɛ mɛy kɛ naath, go̱r kɛ na ciënä, ca thɔl mɛy ni ca tuɔr ɛ Jubɛ. Ji̱n ti rɔm mi ti kɛ mac la thum yɛn ɛ mäth cäŋ ji̱n kuäär. Wa bɛ lɔ jiɛn ku nyɔk weŋ kɛ mi yi tuɔɔɛ, ba go̱r ɛ ba naan yɛn ni kɔn tiɛɛr ɛ jalun kä Jubɛ. Jɛn dee lar yɛ. Banɛ wä kä business nä, ti kɔn tëë kɔn, ba announcement ni nyin business nä, bä kɛ kueŋ lät. Tanɛ kɛ nyimandan mä te kä Canada, nyimandan mä lät, nyam mä gɔaa, mä luäŋ latdɛ, kä luäŋ nyin kɛ kɛ länä, kä jɛn ɛ business lady. Business lady, independent person. Ɛn ram mɔ business, ɛ independent person. Mi ɛ cop kä ŋän duundu, bɛ lat, cɛrɛ kɛ gua̱a̱dɛ ko ji̱n nya nuɔrä. Business, mi ɛ cop kui̱dɛ kɛn kɔn luakä kɔn. Ni kɔn luakä na liɛŋ ca na ca yur mɛnɛ ca, ca mɛnɛ kɛ kɛn ji̱ business ti kɔn di kɔn wä luäk kɛn lɔŋ. Tanɛ kɛ nyimandan mä mɔ business, a lady, kä Canada, nyam mi cɔalɛ Nyibol Tuɛl. Nyibol Tuɛl tɛkɛ business. Business dɛ, ta̱a̱ wuɔth nath. Nɛnɛ, ɛ kɛl, ta̱a̱ wuɔth nath. Nɛnɛ gua̱a̱ la takɛ mi la nyuur a thi̱n, ba wi̱cu ba ta̱a̱. Ta̱a̱ wuɔth nath kä Canada. Jɛn ɛ la̱r mi duŋ gɔaa ɣöö ta̱a̱ wuɔth, kä ta̱a̱ kɛ yio̱w ti tɔt, ta̱a̱ kɛ yio̱w ti gɔw. Yɛn Nuɔrɛ wä ba lɛ wä go̱r ni wä ba wi̱c wä ta ɛ liŋ li̱th ni kä ba wi̱c gan kuɔ ta ɛ ti kɔn Kɔŋgoli̱th ti kɔn kä ba wi̱c wä ta ɛ ji̱ Africa ti kɔn. Ŋuanɛ wä banɛ wä kä randan. Bɛ wi̱c gaan kun bɛ kɛ ta kɛ yio̱w tɔt ti gɔw. Banɛ rɔ support kɛ business ni. Banɛ nyimandan ni Nyibol banɛ jɛ support kɛ business dɛ. Banɛ jɛ support yɛn ji̱ Canada. Kuɛ nyimandan ni Nyibol kuɛ jɛ support kɛ business dɛ. Kä yɛn man ti kɔ la go̱rɛ dap ni. Mɛ go̱r dap kɛ wä dɔr bä. Jɛn ɛn tɛkɛ dap ni. Dhi yɛ yɔrä kä ɛn Nyibol biɛ go̱r. Mi wi̱i̱ telephone dɛ wä go̱r bi ŋä thiec kɛ bɛ kɔn a jiɛn ɛ jɛ. Nyibol bä kɔ a dap ni. Yɛn mäni kɔ la go̱r dap ni kä Canada kɛ Australia kɛ ni kɛ go̱r bia ri cuk kɛ dap ni bia ri kum kɛ dap ni. Ma bia Nyibol bia yɔrä kä bɛ luɔ. Bɛ discount mi gɔaa bɛ lɛl. Kuɔ mi cɛ ben kä news nɛ mɛ na tɛkɛ discount. Mi cɛ ben cɛ bä ruac ni kä news ŋäni duundɛ ba advertise, that mean tɛkɛ discount. Tɛkɛ discount. Kä tin kɔɔkä kɛ mɛ warä, mɛ guur ni warä wä dɔr. Bi warä ku bikɛ wä dɔr. Bɛ kɛ jɛ kɛ ji̱. Ɛ nyimandan ni Nyibol kä Canada. Amanɛ bieyna. Amanɛ bieyna. Kɔɔɛ bieyna. Amanɛ kua man. Kua ti kɔn tɔ̱ kua. Cɛ kɛ ɣalɛ nä kɛ kubayi nä kɛ ŋɔa diaal jɛn ɛ dukan kɔ ŋɔa diaal. So go̱rɛ wä kɔn banɛ rɔ support kɛ business nä. Ɛn ram mi tekɛ business mi wɛ business mi wɛ nuɔ̱n nhial. Bi nɛ support kɛ business jɛn te na run business independent person cɛ ciɛ mɛ wä nɛ yomi nä mɛ. Ɛ kɔt ɛ pɛ wä nɛ yomi nä. Business cɛ ciɛ kɛ guay yomi kä. Business independent person. Kɔn yɛ kɔn ca rɔ yɛ rɛ kä politic kɛ media kɛ ŋu ya, kun ɛ depend kä na, lakin nɛ ti ku depend kä rɔdiɛn. So min dee lar yɛ wä kɔn lua̱nɛ rɔdan. Nyimandan nɛ Nyibol tɛkɛ Nyibol 12 tɛkɛ business kä Canada. Mi ti kä America mi go̱o̱r da̱wdä bi yɔrä kɛ bi jɛ Nyibol nyamar go̱o̱r mɛnɛ tiɛɛl wuɔ̱cnɛ jɛ. Cuɔthnɛ tiɛɛl kamɛdan. Cuɔthnɛ wä ram ɛ duɔ̱r banɛ jɛ thur piny banɛ wä käm ciö banɛ thur piny cuɔthnɛ jɛ. Cuɔthnɛ tiɛɛl kä cuɔthnɛ lo̱o̱nɛ rɔdan. Nhɔanɛ rɔdan cɛ mi a kɔn kir wiaa nanɛ wä ci ɣɔth ti di̱t ci ɣɔth ti tiɛɛl ci na rɔ nhɔk. Nuɔr cɛ rɔ nhɔk. Lar lɛ nhɔn tɛdi. Lar rɔ dal lɛ nhɔk. Yɛn nyierä nhök bi ɛ tuɔk yɛn. Nyierä bia rɔ support nhök bi ɛ tuɔk yɛn. Cɛ rɛ kɛ mɛ ɛ ko̱r mɛ mi wä yɛn män support. Ko̱r mɛ mi thilɛ yɛn män cɛ dee cuɔ̱ŋ. Nɛy ti kɔn te buɔt mi thilɛ yɛn män cikɛ dee tuɔɔk. Kɛ kɔn wunä kɔn gi̱ri ba lar ya la dɛn tɔaŋ. Ba lar nɛ ca lɛl dɛn tɔaŋ. Ba lar nɛ mi ka yio̱w, mi ka ciötdɛ kɛ dɛn tɔaŋ ki yio̱w bi yuɔr piny. Ɛn nɛ mi ka lɛl dɛn tɔaŋ. Ɛ wunä. But man dapä, man dapä mi la käp ji̱ jɛ nɛnɛ. Mɛ a jiö cäŋ go̱r ya jiö go̱r kuɔr bi ti bɛ ja. Bɛ ŋun. Ko man dapä. Yɛn man, lɛr ɛmɛ mɛ ca ɛmɛ credit ɛ naath. Bä ɛmɛ credit ŋän dɛn tɔaŋ bä lar yɛ kä ciow dee ɣöö yɛn man mä thilɛ yɛn. Nɛ ɣöö ko bä ca dee luɔc thi̱n. Mä kä man ji̱ ji̱n yɛn kɛ ro̱o̱ ŋuanɛ wiakä ko bä ca dee luɔc thi̱n. Kä mä karɛ kɛ da̱a̱ bä dhɔl bɛ ci na dee wä nyieny. Thi dee dee wä nyieny naath. Ɛ lar adun yɛn man. Support ɛmɛ, muɔyɛ rɔ support kam ni kun, kä nhɔa rɔɔdun. Ɛn kuëth ɛmɛ nyaŋ ŋuut tin tɛth thi̱n, lakin gak tɛth thi̱n, lakin cuɔl a naŋ a personal. Gak tɛth thi̱n, ɛŋɛ ni run dee raan gaŋä, bi raan gaŋä, bi raan ŋä lo̱, bi raan ŋä nyier tɛth thi̱n, lakin lɛ̈ɛ̈rɛ jɛ lɛ mama mais kä public ɛn ɣöö nyier cɛ gɔaa. Lanɛ jɛ ɣöö nyier cɛ gɔaa. Ley mi cɔal i̱ nyier ɛn ɣöö bi nyi muɔɔr bi ɛ nyier kɛ bi dee muɔɔr bi ɛ nyier lɛ a jɛ ɣöö yɛn nyierä. Lɛ a nhök lɛ nyuɔth. Yɛn nyierä nyuɔ̱n dhow. Dhow nyuɔth jɛ kam ni kun. Ŋän go̱o̱nä kam kun mɛ ca kɛn tekɛ thi̱n. Gak a ŋän tekɛ thi̱n a wal ci wal a ki nhɔa rɔɔdun. A cäŋ ram mi tiakɛ personal. Päl yɛ kä kɛn ta̱n thi̱nɛ. Mi wut nan mɛ wä thuɔ̱k. Ɛ ba loc kä nyin a kɔn. Te pay nhɔa rɔɔdan mɛ ta̱n rɛy ri kä mɛ. Kam ni dan kɛɛl. Wut yɛ dan thuɔ̱k buk gui̱r mɛ wi̱i̱ thi̱n ɔ. Yɛn nyierä nhɔa rɔɔdun. Mɛ thilɛ yɛn ko̱r mɛ ca dee tɛɛr. Cak ciɛ tɛɛr kɔn wunä kärɔɔda wala kɛ physical mi ruac kɛ, yes. Jak kɔn ruac kɛ ca kut tɛɛr physical, lakin mi thilɛ support kɛ yɛ ca kɔn dee luäŋ kɛ bakɔ tɛɛr. Mi thilɛ support kɛ yɛn nyierä ca kɔn dee luäŋ kɛ bakɔ tɛɛr. Let me tell you honestly. Mi mɛ rɔɔdun ni dɔ̱ŋ ca wee ko̱r ɛmɛ, imanɛ wiat ti kɔn jakɔ ba bum. Wanɛ män. Ni la yɔr ŋä te pɛn wanɛ män di̱t. Ni la yɔr ba ŋä com ran wun di̱t kɛl kɛl, kɛ ti kɛl kɛl, wun di̱t kɛl kɛl, wun di̱t. Ɛ wun in cɔalɛ Samuel kä Minnesota, kɛ Gadɛŋ kä West Council, kɛ tha̱a̱ŋ ni kɛl kɛl, ti yɔr ŋä kä kɛn. Gat rik jɛ la yɔr. Ni nyi ŋuan la, ni nyi ŋuan cikɛ yɔr, lakin ni kɛl kɛl yɔr kɛn baŋ yɔr kä ran ni cäŋ ni dhɔl ni luaak gat tɔaŋ guel ni ji̱. That's bɛ ŋä muc, bɛ ŋä jak, bɛ ŋä muc kɛ wä deploy pɔ, lakin mäni di̱t la yɔr ni ciaŋ gat tɔaŋ ba pal kui̱du. Tɛkɛ maar kɛɛl mi cuk yɔr kɛ nɛ kä Kinyɛ. Cɛ kɛ jiök a tuaŋ ti kɛ macakɛl ni nɛɛni ŋuan macakɛl nɛ ku bi na pal kui̱du cua jiök pal yɛn. Cuɛ kulɛ ŋi̱i̱c di ko̱ dɔaŋ amanda bä cɛ kɛ iwoŋ in te di ŋɔaŋ. Lakin cɛ ŋä jiök nyin ku ti ŋɔaŋ kɛ ji̱ ɛ bɛ kuën kɛ dial kɛ thuɔɔ. A ram ti kuc ci kuth ruac kɛ yɛ man di̱t. Kä dɔaŋ mi di̱t cɛ ŋä jiök ji̱n ti kɛ riɛk. Kɛ man nya cu diɛɛr kä Egypt. Cuɔ̱ŋ yɔrɔ kɛ caŋ jiök deŋ wi̱c nɛ cierɛ mi thiäk jiök thuɔɔk puc ta̱a̱ kɛ mi cakɛ lakin la pal kɛ ni kɛ la kueŋ ni kɛ jɔw nɛnɛ. Duŋ thilɛ yɛn maarä cäŋ cɛ päl in social media mi ni wal. Tɛk wun di̱t ti a thi̱n di gɔw kɛnɛ män di̱t ti gɔw ti kuaŋ la ka̱p kɛ thi̱n kɛn ba ŋä jiök dɛŋ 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 kä mi ci nuɔ̱ɔ̱ni ba yɔrɔ kä raan kɛ wäär bi telephone käp dɛŋ kä mi yɛrɛ mi nuɔ̱ɔ̱ni dɛŋ kä mi cierɛ mi ci jɔw lɛ kuɛ̈n mi dɛŋ kä mi ki ruac ni bumɛ. Dɛŋ wumɛ dɛŋ go̱r bi na päl dɛŋ go̱r bi päl bä lɛ buɔ̱m bä ker bä rɔ jiɛ bä rɔ jiɛ bä ker bä rɔ la riɛth bä rɔ jiɛ wä cä buɔ̱m. Kä tɛkɛ nyier nyin gɔw. Ti te nyier tɔ ŋuɛnɛ bɛ la yɔr an bɛ ŋä jiök ɛ tɔ an guɛl ni ji̱. Ci nyam na lɛr photography kä Nebraska. Mëë wä kɔ wä thuɔr ci alert. Tɛkɛ company kan muc ni company advertise bä company bɛ advertise bä. Mi wee ŋä jɛ kä thur rɛ kɛ bä company bɛ advertise. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ mi cɔal i̱ motivation. Ɛn wä bi raan yɔr ni ŋual a ŋä yɔr cä ruac ŋä ruac muaŋ ɛna. Ba yɔr kä raan bakɔ muaŋ bakɔ kiit. Bä lɛ päär bä lɛ jiɛ wä muaŋ ɛna cɛ wä cɛ luŋ ni mɔŋ na thilɛ ŋän time. Lakin mɛ telephone du kä ban muɔ̱ɔ̱ŋ kɔnɛ ji̱ ram mi ca bä dee ba dee jiɔ dɛŋ guɔn mɔŋ. Cär na lo̱k kä cär wä cieŋ ni nɛ gal tem nɛw. Nɔ ram mi cuɔp ŋä lakin mi gaŋ kueth ŋä bi ga̱r raar. Ku ŋän ca bä gɔbär moc nafsiat. Guɛlɛ jɛ cɛ luc na ŋuɛɛdɛ cɛ wi̱cɛ la ŋän cia nin nyɛrɛ ŋän cia wi̱cɛ nin cɛ luc na ŋuɛɛdɛ. Kap kööbɛ cia nin. Duŋ ci na kulɛ wä duŋ ca kulɛ käp na Jubɛ dee kulɛ pa̱a̱r ŋu kuɛ wi̱cɛ lɛ guil kap kööbɛ kuɛ wi̱cɛ lɛ guil ko ca kööbɛ käp. Guɛlɛ jɛ wi̱cɛ cɛ rial kä cia kur cia kur cia kur. Bi kulɛ wä lɛ tɛth na kap kööbɛ dɔ̱ riɛn bi kulɛ pa̱a̱r ŋu. Dee la̱r jɛ yɛ wä yɛn. Tɛ̈ lɔaacdu ji̱ raan. La lärä yɛn ji̱ ciëndun. Without yɛn wä ti cakɔ bi la naath. Without yɛn män cakɔ bi la wunä. Ɛ wur kɛ ciɛk. Thilɛ wur mädä la wur kärɔadɛ. Ɛ wur kɛ ciɛk. Ɛ wur kɛ ciɛk. Mi thilɛ ciɛk. Thil ram di ci dee mɛ dap kärɔa bär dap rɛr kuëër. Thilɛ wur mi dee ben mi thilɛ ciɛk. Ɛ wur bɛn ɛ ciɛk. So mi dee lar yɛ kɔn luɔth nyɔ rɔ̱dan. Ŋän mi cɛ jiɛ cia kuëth la lɔcɛ la pɛnɛ mɛ män jiɛ cikɛ kuëth lɔcɛ la pɛnɛ lɔŋ cakɛ la guɛcɛ la nyɔɔnɛ jɛ ga bɛ delete ɛn video mɔ ko̱o̱r cɛ go̱o̱rä mi marä bäkɛ jiɛ kuëth kɛ kɛ nyiɛ marä bäkɛ jiɛ kuëth ko̱o̱r ciek kɛ liwä mar. Ciek kɛ liwä mar. Ɛ nyamä tɔt ɛ ciek mi di̱t kɛ liwä mar. Ko̱o̱r mar ɛ ciek. Ji̱n bi nyan a biɛ kuëth. Bi nyan a biɛ pär kuëth ji̱n wut kɛ bi na wä thɔr bi ti jiɛ bi kɛ wä lɛl ti a lar muɔl ŋäc kɛ ji̱n. Ji̱n dho̱o̱l ɛmɔ kɛ ji̱n cië mɔ kueth na ti a lar nyiɛɛdɛ cië muɔr ŋi̱i̱c kɛ. Ɛŋu mɔ kueth ni nyi muɔr? Ŋu mɔ kueth ni muɔr? Ɛŋu mɔ kueth ni ciek mi yɛ ji̱? Ŋu mɔ kueth wut? Ŋu mɔ kueth kɛ wut? Ŋu mɔ kueth ni ciek? Kueth ni jɛ gäkä. Cä i̱ bi luɔ̱ŋ ŋa̱c jɛ, cä i̱ bi luɔ̱ŋ. Cä i̱ bi luɔ̱ŋ kɛ cuɔr ɛ kueth ŋa̱c jɛ, cɛ bi luɔ̱ŋ kɛ tɛ ram ɛ cɛ ram ɛ cakɛ cakɛ dɛ, cä i̱ bi luɔ̱ŋ. Lakin ram bi luɔ̱ŋ mɔ ram mi li̱ŋ bɛ jiɔn ɛn jiɛkɛ pɛlɛ. Ku raan li̱ŋ luek ni kä raan. Jɛ la jiɔ yɛ mi yɛ raan jɛ cɛ kä kueth ŋä dɛŋ cuɔr ɛ gakɛ jɛ. Köö ŋa̱c jɛ ram mɔ tɛnɛ mi tɔt mɛ tekɛ diw lɔcdɛ. Ram mi ci ŋä pär kueth tɛ mi tɔt ɛ diw lɔcdɛ köö mi thi diw lɔcdɛ thi mi gakɔ ni jɛ. Ɛŋu wa gakɔ raan ɛ ji̱n ciek ɛ ji̱n wur ga̱a̱n ɛŋu kɔn ɛ ji̱ gakɔ kɛ ja̱ŋ gua̱n tɛ̈rɛ ɛ ja̱ŋ. Cɛ na jiök kä Clubhouse mi la Clubhouse ma liŋ kä Clubhouse a lar ɛ kɛ nhiam diɛ la jiök kɛ thilɛ cietan mi len ja̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cietan ɛ ca nööŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ ja̱ŋ ɛ cietan ɛ ca nööŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ cietan ɛ a ka̱m piny ɛ Kuoth ɛ ja̱ŋ. Ko nyin Kuɔth da̱ŋ wäl, nyin Kuɔth da̱ŋ wäl. Ca wä luth ni guur kɛnɛ muɔɔr. Cɛ kua luth kɛnɛ man ja̱ŋ. Cɛ wur mi di̱i̱t luth kɛ cieŋ mi di̱i̱t luth. Näk ɛ. Ŋot ɛ cieŋ mi di̱i̱t, ŋot ɛ dɔaar mi di̱i̱t mi tekɛ 90. Ram ɛ cɛ ŋuɔ̱t Kuɔth in jäl cɛ töl. Ca wä cu duran kual, ja̱ŋ kual ɛ nyin nath. Kual ɛ kɛ yio̱w South Sudan, kual ɛ kɛ yio̱w diaal, ca mɛ ŋɔa ja̱ŋ ɛ kuël. Cɛ ŋuɔ̱t Kuɔth da̱ŋ wäl, cɛ rɛw dee nyɔt töl. Cu ciöör Kuɔth päl lat, ja̱ŋ di ji̱, I swear to God, lɔrä kɛ God mi kui̱ luɔtdɛ. Päl päl a mɛn a bɛ wä luaak Kuɔth wee pal. Mɛn ɛ Kuoth. Ca min diɔ̱k yɛn a nyɔn kɛ töl ɛ kɛn. Kä lueek Kuɔth da̱ŋ wäl. Ŋuan. Cu duradiɛn kän mac kɛ na kɛn. Cu ciek ran dhɔm dhɔm kɛ män ɛ kap kɛ män a kɛn kɛ ko̱r. Ɛn ja̱ŋ kap kɛ män kɛ ko̱r, kap kɛ nyier kɛ ko̱r. Ɛn nɔ cɛ dhi̱c in töl. Cu raan cäkä ja̱ŋ cä raan kä cäŋ däär wut a Riek Machar par jɛ cäkä cäŋ däär thim yɛ lɛl. Derɛ wee gɔaa derɛ wee ja̱ŋ a raan a ciɛ ta̱a̱n in ja̱ŋ. Luëë Kuoth da̱a̱ wäl diɛ rak tulä ja̱ŋ. Diɛ wee ja̱ŋ a raan ja̱ŋ ma ciɛ ta̱a̱n. Ja̱ŋ a ciɛ ta̱a̱n. Ci dee wee ja̱ŋ a raan. Lakin kä ji̱ ram in dädiɛn mi nhɔk wä kɛn ja̱ŋ wee ja̱ŋ a ja̱ŋ a ciɛ ta̱a̱n. Ku ram mi tul kɛ ŋuɔ̱t Kuɔth ɛ ti da̱a̱ wäl ɛ ti ciɛ raan. Ciɛ ta̱a̱n in jɛ ram mɔ. Cɛ ni li̱th cɛ kɛ tul. Cɛ kɛ ni li̱th cɛ kɛ tul. Tul kɛ ja̱ŋ. Thilɛ ciɛ ta̱a̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ciɛ ta̱a̱n ɛ ja̱ŋ. Thilɛ ciɛ ta̱a̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ciɛ ta̱a̱n ɛ ja̱ŋ. Yes, cɛ ruac ji̱th cɛ wä nhɔk wä, ɛ nhɔk wä thiekä du cɛ na nhɔk. Cɛ ji̱ thiekä dɛ nhɔk ɛ ja̱ŋ. Ŋot ɛ yɛ na nhɔk. Naŋ ɛ na bɛ jiɛn wɛ ka jiɔ ma bɛ ka jiɔ na wɛ lɔ nyɔ ma bɛ lɔ wä na ma ji̱ pa̱ŋ ji̱ pa̱ŋ gak na ma ji̱ bi diɛ bɛ ji̱ bi diɛ wä na. Ɛ jɛn nɛ nɛ raan. Ɛ ca yɔk luc bɛ wi̱i̱ ɛ yɔ ca ŋä na bɛ ku wi̱i̱ yɛ ciek. Sorry, mi nyɛrɛ cam ca kueth ni yɛ. Ɛ ram gua̱n mɛ cakɛl nɛ ja̱ŋ. Ja̱ŋ gua̱n mɛ cakɛl nɛ. Mi dee lueek kä yɛ yɛn buɔ̱m mɛ tëë kɔmɛ tɛkɛ yɛn nyɛrɛ. Buɔ̱m mɛ tëë nɛ yɛ tɛ yɛn mara kɔ. Buɔ̱m mɛ tëë nɛ yɛ jiäk nɛ kɛ yɛ. Amäni yɛn gaat ti gua̱a̱rä kɔ cuɔmɔ rɔ̱dun. Bä pee ŋuɔ̱n ɔ ca bi wä nhiam ɛlɔ̱ŋ. Ca bi ruac ɛlɔ̱ŋ. Bä jiööni yɛn ɛnɛ ti kɛɛliw wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɛ buɔ̱m lɔaac. Yo yɛ mi ci bum thil ram dee mi luth. Ɛn gaat ram ma ka tɛɛrɛ kɛn gaat nuɔ̱ɔ̱ri kɔn ca yiɛn cakɛ bi luny. Ma ci ko̱t tuɔɔk köp walɛ mɛ rum wa nyɔk nyɔk muɔlä bia liŋ bikɛ ruac in ja̱a̱ŋ. A wänä kɔn thi̱n män wä canɛ guɔk wä wanɛ thi̱n kɛ jɛ in ja̱a̱ŋ. Gaat nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn cakɛ bi luny ma ka̱n a ko̱r a tɛɛr. Dee cum ni yɛ kɛ ɣöö muɔ̱cni nyimandan ni Nyibol, muɔ̱cni jɛ support, Nyibol 12, muɔ̱cni jɛ support, yɛn ji̱ Canada, gɔaa ɣöö bia Nyibol, bia la wiaa luaadɛ, bɛ wuɔ̱thkun ta̱a̱ yɛn nyɛrä, kä ko̱o̱k kɛ jɛ kɛ ŋɔa, cuɔnɛ business ni kɔn, cuɔnɛ kɛ turn down, cuɔnɛ kɔn, cuɔnɛ kɛ thor piny. Mɛ ti kɛ Nebraska ti kɛ business, guɛl ni business ni kɔn, cuɔnɛ kɛ thor piny. Ci la wär ji̱n bi wä go̱r wä den ni ji̱n, kä cikɛ yor piny in den, no cɛ gɔaa. Gɔaa ni ɣöö business ni kɔn banɛ kɛ support ko bikɛ ku lät kä ban ti gɔɔ banɛ kɛ nyɔk kɛ jiäkä kɛ ko run a wä kɛn ji̱ business ni bia luaak, business ni bia luaak dhɔr ba dhɔr luaak kɛn dhɔr luaak ji̱ business ni dhɔr cɛ la luäk politician ni dhɔr luaak ji̱ business ni bi wä tekɛ riɛk cɛ kɛn wal ikoori dee ko ji̱ business ni ji̱ business ni tekɛ connection dee na luaak kɛn. Jɛn bä ben bä peen wä ni ca bi wä lɔŋ bɛ lɛr kɛ mal yɛn diaal bi mal Kuɔth bɛ tekɛ yɛ kɛɛl.